de Ethnic Events qui nous a laissé travailler avec 100% de liberté. Et on a trouvé que les Tunisiens tapent au match à la scène allemande. Donc on a pris des pionniers de la scène allemande, Tobin Newman, Steve Buck, Archie Hamilton. Et surtout, je voulais juste mettre vraiment en exergue ça. Les artistes tunisiens et iraniens, ce sont des artistes qui se produisent partout dans le monde, malheureusement pas trop en Tunisie. معروفين في العالم الكل يلعبوا في ليزا يلعبوا في les plus gros festivals في العالم الكل. Donc حتى les artistes توانسة ont été choisis vraiment بالواحد selon qu'ils soient producteurs, compositeurs, DJ. C'est les meilleurs sur la scène tunisienne. Donc une programmation vraiment riche, des artistes. C'est-à-dire que là, pour la programmation de cette année, on est passé à un autre niveau. Le festival, on arrive vraiment à mettre le festival à une échelle tellement haute que je ne pense pas que qu'il puisse y avoir un échec ou quoi que ce soit, puisque tout est réglé depuis déjà quelques mois. Je redonne la parole à Cyril.